laki-laki nih. Anaknya Wilson. Iya. Nah, ganteng. Kopi sidi ko ngopi sidi. Kopi. Apa anda tu ya? Iya. Asal tikunaku kumangiru. Barang kopi tu. Kopi tu. Teh. Teh. Kopi. Campur tu. Campur teh, campur. Kita gelas bisa ku, bisa ku lari tu laku. Si campur. Gelas, gelas, situ ya. Kopi deh, Tom. Kopi. Baru tau kopi, kau temannya anu, bisa. Kopi, Pak. Dia, oh. Kopi dah sirang. Kopi dah tu. Oke, ya. Tidak, itu nih, misi campur kopi dengan teh. Kita ngopi-ngopi dulu, guys. Nah, minum kopi. Kita sudah yang panas-panas. Wah, marasa kopi to Bebo, guys. Marasa kopi to Bebo. Marasa. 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 Baik ke kopi, nah, susu yang ada. Oke, Vincent, ini mantap ya, kopi. Mantap. Marasa panggoa kopina selatan to Bebo. Kopi tu. Teh lagi. Ini. Oke, kita berbareng, guys. Kaisa sangkaraengna. Nah, ini namanya badong, guys. Oke, di dalam sound. Oke. En Toraja, Toraja Indonesia Pais. Pais, oh, Indonesia. Le funerale. Mucha la turista aquí. Okay, you see this the funeral ceremony in Toraja, Indonesia country. Cek, cek. Tang tatirorika tau, tang taaparika matanta. Panas. Panas sekali dinginnya. Oke. Toraja is hot, hot. Toraja is hot. Hot. This is YouTuber from Makassar. Halo. Oke, halo. Ya. Panas malah anu, Toraja panas. Panas. Ya. Okay, the singer cycling while sing a song, Toraja tribe song. Everybody are watching, let me show you the body on the house. Yeah. Mari ke. Ya. This is the body was died 4 months ago. Kita korpa. Hah? Ini yang masih kelihatan itu. Rame ini nih. Rame, ya. Oh, when the procession also end. Yeah. Okay, banana is a symbol of food for the body. Yeah. So, the funeral or the procession that they make is to make sure that he's going. But when will he going to be, ya? Is at the end of the procession, all the procession for, from Oke, dan sekarang kita saksikan jenazah masih diberi makanan. This the body is feeding. Ya. Ya. Because we believe the body is still eating something, lunch, dinner, and breakfast every day. Yeah. Something that he use daily, like maybe something like his favorite, the hot one. Yeah. My great grandmother told me the temple of the parents of my grandmother. The parents of my grandmother house. Yeah, it's our Yeah. Grandmother give lunch for the body, and also water and ballo, ya, ballo juga dikasih. Ya, dikasih minum juga. If you want to take. You guys want to take some part in the Do not afraid. One, two, three. Once again. One, two, three. Sitaruna katamparan kamarintinanna keluarga Mama Reno. Keluarga Mama Reno ba'tu Eli Sente, Cibinong, Jakarta, rampo tongkon mempatu lako Wilson sola adinna, la umpatarru katongkonan langngan duka lan letter D. Sitaruna katongkonan kamarintinanna keluarga Sanetoni. Sangsitonganna keluarga Sanetoni, Dukian Lam. Oke, Don. Bos saya, Don. Ada Don. Keluarga Papa Antoni, keluarga Papa Antoni Manado, rampo tongkon mempatu lako Papa Vincent, la umpatarru katongkonan langngan ki alang letter C lantang 14, sitarru lantang 19. Sitaruna katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Reno, keluarga Papa Reno jomai Makassar, rampo matangkiang suru' la umpatarru katongkonan. Lalangan alang letter A, lantang 22, sitarru lantang 25. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Siane Rapa. Siane Rapa, Tumbang Datu, rampo tanda kasikkir makamban. Untading bulan di bukutang supiarenan bukutang matangkiang suru', la umpatarru katongkonan lalangan alang letter A. Sudah. Katongkonan kamarintinanna Siane Pei, Siane Pei, Patua, rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Bonifasius Beren. La umpatarru katongkonan lalangan alang letter E. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Padang Ilaga Papua. Rampo tongkon mempatu lako Papana Arno. La umpatarru duka katongkonan lalangan alang letter E. Katongkonan kamarintinanna Ne Adel. Siane Adel Patua. Rampo tongkon mempatu lako Siane Kinaya. La umpatarru katongkonan lalangan alang letter E. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne Yuris. Keluarga Siane Yuris Bebo. Rampo matangkiang suru' la umpatarru katongkonan lalangan ki alang letter C. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Papa PJ, Papana PJ jomai Makale. Rampo ma'rannuan tedong, tiumba ma'rannuan pila-pila, la umpatu mali' tu'tun kaboro' lako Papana Santi, la umpatarru katongkonan la mentama lantang 29, sitarru 31. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Papa PJ, Papana PJ jomai Makale. Rampo tongkon mempatu lako Papana Santi, la mentama lantang 29, sitarru lantang 31. Sitaruna katongkonan kamarintinanna keluarga Siane. Keluarga Siane Rei jomai Palopo. Rampo tongkon mempatu lako Papana Santi, tama lantang 29, sitarru lantang 31. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Papa Kevin. Sitaruna Kevin, Palopo Papua, rampo tongkon mempatu lako Papana Santi. La mentama 29. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Ne Songko. Siane Songko rampo Pao Pasele. Rampo tongkon mempatu lako Papana Santi. La mentama 29, sitarru 31. Katongkonan kamarintinanna Pong Anti. Pong Anti, Bebo Lomo Pandan. La mentama ki lantang nomoro 6, sitarru lantang nomoro 7. Sangsitonganna Siane Gusti. Rombonganna Siane Gusti Bebo. Rampo tanda kasikkir makamban di bulan ibu kutang sederan rampo matangkiang suru'. La inde ki lantang 22, 25. Sitaruna katongkonan kamarintinanna Papa Luki. Oke, ini dalam rangka apa ini, Om? Ya, ini dalam rangka pemakaman. Jadi kalau di sini di adat Toraja ini, kalau meninggal ada acara adat pemakaman yang dilaksanakan beberapa hari. Ada yang 1 minggu, ada yang 5 hari, ada yang 4 hari, 3 hari, ada yang 2 hari, ada sehari. Bervariasi sesuai dengan status sosial yang meninggal. Keluarga almarhumah Nek Parwali Pangkona Kale. Rampo metanda bali, Bapak Mario. guys. Om Tangke dari Bugis. Apa kuan, guys? Ini dengan siapa? Keluarga Nenek Esra, Tumbang Datu, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga Sama Peparikan. Sama Lembang, Sama Peparikan, jang mengapa rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Nenek Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar wilayah Santo Agustinus Pusat Paroki Maria Bunda Allah Kondo Dewata Mappa, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Nenek Caca. Katongkonan kamarintinanna Nenek Misel, sia Nenek Misel Pemala, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna Papa Ninis, sia Bapa'na Ninis jomai Pemala, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Aska, keluarga Nenek Aska, Tambunan, Toraja Utara, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Caca. Katongkonan kamarintinanna Mama Pipi, sia Mama'na Pipi Pemala, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna Papa Iren, sia Bapa'na Iren, Pasampang Kolaka Utara, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Rio, keluarga Nenek Kendari, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna Papa Airin, sia Bapa'na Airin Kendari, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna Papa Rede, sia Bapa'na Rede jomai Kupang, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Bapa' Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Pino, keluarga Nenek Pino jomai Pemala, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Bapa'na Caca. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Gian, Nenek Gian Tumendeng Bebo, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Nenek Caca. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Nita, keluarga almarhum Nenek Nita, Batu Mate Bebo, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Nenek Caca. Katongkonan kamarintinanna Papa Peus, Bapa'na Peus jomai Kupang, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Nenek. Mintu'na to. Ola mentama nasang lantang 32, 34. Betul apa? Mintu'na to. La mentama nasang lantang 32, 34. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bati' Nenek Siampa. Bati' Nenek Siampa Dodo, rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawan ibu kutang siadenan rampo ma'tangkian suru'. Mentama sirantang 22, 25. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhumah Nek Joen Mangentan. Keluarga almarhumah Nek Joen Mangentan, Samarinda, rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawan ibu kutang siadenan rampo ma'tangkian suru'. La mentama kirantang 22 sae lako 25. Nakikua. Mele pending mo dulu. Kita pira mora? Kita pending dulu, kita mau makan. Makan jam 11. Bisa pa iya? Dipakalolo sama situta sangkian karenna Papa Pije, jomai Makale. Na rumahna Papa Desi, jomai Palopo, la indeki alang letter E. Jadi la susimo sangararata pa'gantianan bulawanta dikambio santung dio batang dikale tama sola nasang. Na tontong kilapa-lapa ine gantingan payo-payo to kumua iatu kinallo lalanta la tasipa'kade mele tu tamanta mane pakitai pa'inawan. Na iatu ma'tete tangkian suru', ma'tete tangkian suru' la setiap isi pembilang. La susimo angkanna ma'lalan adat lan te lepongan tondok. Tantoiki lapa-lapai kumua tabe' tasikasiri' datu, tasikatumpak ampu lembang, kumua ko misa' oi tondok pada toi adatna. Ditepongan tondok kumua padang ri Bebo. Bai dipasisese, tang dipasisese. Bai ma'tangkian suru', ma'tete pribadi, ke mate na matunu, la sutu ma'lalan ada'na, iatu tonda'na, narunga nasangpit, na kollong baroko sola kollong aya'. Tasissanni sola nasang. Na kitontong mellong te putalu na mataki suleng kadarata, ta patumengka kaboro' patedentetta, ta tiberu lako inan pura dipapatongki den kasumpa' na katongkonanta, sumpu langngan lolokna upu' pendaunanna na tang la pennellaka. Sanesia. Mintu'na pa'inang karuata sola nasang, bongai te tongkonan kumua ko pitunna mangpulo sanglampa, irate ma'aro pangkelepa. Oke, selesailah rombongan kedua dan akan disambung lagi dengan rombongan yang ketiga. Jadi semua keluarga yang datang, mayat disebut namanya di tongkonan Kada. Oke, terima kasih. Nanti kita lanjut lagi, kita istirahat dulu sebentar. Terima kasih.